Au lamsugo hanya hai nerongno ani channelo vibe song tini ang nerongni bagai gobang mano srengmung tubai phakya o video hungake srengmung video o video no paithak jora nanyani bagai ang jotono no koyo kebo nini bisas no sobai khake nungbono hambai jiredi bosino no phorenggai kalango kebono bisas khanyani sikang wan sugui khadi hanai nungbono hambai sedana klayo obo hungkake sini borok rongni tomo sing je borong na hamjago sing boni hamya noke sing nai naya sing boni kaham no sinise nai nayo tei kaisa hungkake sing je borong no hamjaya sing a borong ni bagai hungkake sing hamyama sinayo bojasapano kaham khaitong di sing boni kaham no hungkake sing nai naya bobo puro hamya khanyo abono mangse sing nasigui tongui tongo kebo nono hamya khaitong hungkake nungbo bono hamya khanyani ta thandi jorano nasingdi saka tongnai rok nasigui tongo saka tongnai rok bono hamya khairuwano afroke bo jebo agi hamya khai phaimani abono jotono moiduma mannai nungke bono kaham nangjake aborok kahamya nungse kaham tangga hingkake nungbono kaham hanai wan sukmani bagai au norok o video kisate ni bisingtei norok srengmang kana hanai ang khakayo au norok omhakeno soyasa naitongni ani channelo and channelo kotal faitong ke o channelo subscribe khadi and tai o video no norok nangjagui tongkhake norok share khaidedi norokni whatsapp status